Etia aji la pra khobor janai di ase. India te etu next phase of COVID-19 vaccination drive tu le aji 1st of March pra shuru kuri ase. Kunu tu hoile 60 years and above khan, bura buri khan, nahoile ba 45 years and above hoile bi etu laga disease olop eneka symptoms thaki ase hoile lobole pari ase. Kun khan pra etu lobole mon jai ase, apni khan CoWIN2.o te jai kena apni khan register kuribole pari ase. Aji pra 9 AM pra shuru kurise. Aro report hisab te koa ase ki etu sob tu government hospitals te kuntu di ase, etu khan tu pura free of cost hobo koa ase. Hoile bi apni private te loi ase koile 250 per person lobo koa ase. Tahan pra warning di na ase 250 pra bishi nalobole karne. Aro aji shuru kura time te Prime Minister Narendra Modi bi etu luishe koa tu dikhi ase. Aro Bihar te tu tahan etu election naha agete tahan jitishe koile free dibo koa nimite etu private hospitals te hoile bi tahan prai government prai di dibo, Bihar la government pra, aro free hoi dibole ase koa tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki LPG connection scheme kuntu Modi laga government khan pra bosti phale thake khan logote bi sob logote gas stove na hoile gas cylinder di ase ghor te banai khabole laga. Tahan pra koa ase ki 2 years te pra, aha 2 sal te pra 1 crore more free LPG connections tu dibole koshish te ase koina koa la tu Oil Secretary Tarun Kapoor pra koa tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase, the Ministry of Information and Broadcasting khan pra koi ase ki tahan IIT Bombay logote collaboration kurina alag alag important schemes khan aro courses khan tu hoile lobole ase ena koa ase. Kuntu pra etu India laga country te sports laga side te bishi development anibole karne ase koa tu dikhi ase. Yate Information and Broadcasting Minister Prakash Javadekar pra Sunday din te koi ase ki India tu hoile ekta historical center of sports ase, sports laga te India bi ekta naam ase dunia te. Aro Prime Minister Narendra Modi laga vision tu hoile India tu hoile major toy manufacturing, bacha khan khila laga toy bana laga ekta sobse dunia te dangor hobole koshish te ase. Etu tu hoile jaldi hi India manu khan pra etu dikhibole paribo ena koa la tu dikhibo ase. Yate tai pra koa ase ki etia India laga bacha khan kuntu games kheli ase, etu khan tu hoile bishi bia pra impact kure, bishi tahan bia adat tu hoile pai. Etu karne tahan pra koa ase ki ekta develop kuribo koa ase games Indian culture laga base te aro VFX technology logote, so that bacha khan etu games te pra bi lesson learn kuribole paribole laga koa tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki India tu hoile refined copper tu hoile export tu thakishe koa ase. Etu Nagamese pra ki kobo najane hoile bi loha nishina ase, etu bi olop lal nishina tu. To etu tu hoile moikhan pra hi, India khan pra hi alag country te di thakishe ena koa ase. Hoile bi third consecutive year tu hoile Tamil Nadu te ekta kuntu etu bana laga thakishe, etu bon hoi jai piche te pra etia tu hoile aro moikhan tu importer hoi ase koa ase. Olta manu ke bikai thaka la tu moikhan pra alag pra lobole matlab koshish te ase, eneka hoi jai ase koa la tu dikhi ase. Tamil Nadu te etu tu hoile environmental concerns nimite, etu environment bia hoi karne, manu khan etu dukh pa karne, bemar alag alag dhuribole karne bon kuri dishe koa la tu dikhi ase. Aro etu laga advantage tu hoile Pakistan khan pra pai ase. Etia tu hoile Pakistan khan pra etu alag country te supply kuribole shuru kuri ase ena koa ase. Aro mainly etu China khan ke export kuri ase koa la tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aro the next ase, moi apni ke last month te bi koi dishe ki etu US te sobse 30 years te sobse thanda winter tu hoile tahan etu dikhibole pari ase ena koishe. Aro bishi manu etu thanda pra bi murishe, aro bishi dukh paishe, eneka moi apni ke koi dishe. Yate report hisab te koa ase ki Niagara Falls kuntu tu hoile Canada aro US laga international border te ase ena koa ase. To utu US phale bishi thanda temperature aha karne etu Niagara Falls te tu hoile freeze hua la tu dikhibo pari ase. Aro etu la opor te rainbow khan ulai kena bishi sundur hua la tu etia online te bishi viral jai ase. Etu karne moi bhabishe apni khan ke bi sai dibole mon ase. Bishi mind refreshing ekta ase. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki Rashtriya Janata Dal laga leader Tejasvi Yadav tu hoile West Bengal laga Chief Minister aro Trinamool Congress laga party etu Mamata Banerjee tu hoile log kuribole nishina ase ena koa ase. Aro tahan finalize kuribole ase koa ase, etu election ahi ase West Bengal te, etu time te tai jon mili kena alliance kuri kena etu BJP logote fight kuribole nishina ase ena koa la tu dikhibo pari ase. Report hisab te koa ase ki etu West Bengal te Bihar manu khan bishi thaki ase koa la tu dikhibo pari ase, specially Asansol, Howrah aro Kolkata area phale koa tu dikhibo pari ase. Aru next ase, report hisab te koa ase ki Chinese khan pra etu sponsor kura laga hackers khan pra India laga organizations khan tu hoile bishi target kuri kena ase ena koa ase. Mid 2020 ja sal etu middle year pra tu hoile eneka bishi target kura laga tu shuru kuri kena ase ena koa ase. Kuntu tu hoile takhan etu malware thali dibole koshish kuri kena ase. Untu pra etu service khan tu hoile disturb kuri dibole karne koa tu dikhibo pare, apni khan ke tu bi janai di ase. Aru the next ase, report hisab te koa ase ki Confederation of Chang Students Union khan pra tu hoile ekta admission children khan nursery pra lui kena class 7 tak tu hoile free of cost hobo lage, free pra hobo lage nursery pra class 7 tak koi ase. Aru takhan pra etu koa tu hoile Right to Education, RTE Act 2006 kuntu thaki ase, etu laga hisab te koa la tu dikhi ase. Aru takhan laga jurisdiction under te tu eneka hobo lage ena koa tu dikhi ase. Aru yate takhan pra koa ase ki etu state government khan pra notification dia piche te 10 days under te pra hi school tu hoile khulibole lage ena koa la tu dikhi ase. Eneka hua nai hoile school khulibole deri kurise koile takhan action lobo koa la tu dikhi ase. Aru yate takhan pra koa ase ki proxy teacher tu takhan olop bi entertain na kuribo koa la tu dikhibo pari ase. Tate takhan laga jurisdiction Chang students khan pra kuntu koa ase, etu khan laga jurisdiction te nalubo koa ase. Aru kun khan nijor nijor jaga te posting di kena ase, 5th of March under te pra ahi jabole lage ena koa la tu dikhibo pari ase. Aru CCSU khan pra etu bi koi ase ki any form of taxation etu employees khan logote, contractual workers et cetera khan logote, educational institutions under laga khan te tu takhan laga jaga under te tu hoile taxation khan bi nadibo koina koa la tu dikhibo pari ase. Aru etu tu hoile government pra notification dia laga hisab te ase ena koa la tu dikhibo pari ase. Aru tai khan pra etu employees, government employees, alag alag department sob tai khan laga jurisdiction under te thaka khan logote nijor nijor laga work station te aru ahi jabole karne koa ase. Kun khan pra etu laga opor te neglect kuribo, tai laga duty kura te performance thik na dibo, tai khan pra etu nacharibo, action lobo koa tu dikhibo pari ase. Etu bishi bhal kotha ekta ase, bishi bhal step ekta lua la dikhibo pari ase. Specially moikhan RTE, Right to Education laga te meaning saise koile moikhan dikhibole pari ase. Etu tu hoile economic, social, cultural rights kuntu te right to free or compulsory primary education eneka ase. Compulsory right to free education eneka likhi na ase. To pabole right ase, act tu khuli na ase. Hoile bi etu tu hoile moikhan Nagaland te chuli ase na nai kobo na pare. Takhan la jurisdiction te tu eneka hobo lage koina koa tu dikhibo pari ase. Alak khan bi apni khan la right tu ki ase, students khan pabole ki hak ase, public khan pabole ki hak ase, etu tu fight kurile bishi bhal ase koa tu apni khan ke bi janai di ase. Aru the next ase Dimapur Urban Council Chairman Federation aru GB Union Dimapur khan pra tu hoile etu takhan new billing system etu power department khan pra anibole thaka tu etu dibole nadibo koa ase. Until and unless takhan pra etu power department khan pra prepaid system tu hoile bhal pra explain nakura tak tu eneka koa la tu dikhibo pari ase. Takhan ki problem ase etu explain nakuri dia tak eneka koa la tu dikhibo pari ase. Aru yate takhan pra duita bodies pra GBs aru colony chairman khan logot te bi koa ase, takhan laga area te vegetable vendors khan, sabji bika khan pra extra bikai ase na nai, poisa extra pra bikai ase koile etu bi sabi koa la tu dikhibo pari ase. Takhan pra etu Dimapur Municipal Council pra kuntu fix kurina rakhi di ase, etu laga opor pra bikai ase koile report dibi koa ase. Aru yate takhan pra etu bi koa ase ki illegal meat selling shops khan, mangso bika laga illegal pra roadside phale thakise koile etu bi sabi koa ase. Aru kun manu pra etu mangso bi extra takhan pra fix kura opor bikabo, etu bi report dibi koa tu dikhibo pari ase. Aru the next ase, moikhan sob manu petrol diesel laga opor te bishi charcha jai ase. To Union Minister for Petroleum, Natural Gas and Steel Dharmendra Pradhan pra tu hoile koi ase ki etu takhan etu oil producing countries like Russia, Qatar, Kuwait etu khan logote kotha kuri thaki ase ena koa ase, production tu increase kuribole, mane dhamadham bajai dibole karne, so that etu dam tu komti kuribole paribole ena koa tu dikhi ase. Aru tai pra etu bi koa ase ki March, April pra tu hoile etu komti kuri dibole nishina, mane komti hoi jabole nishina koshish te ase aru hobole nishina ase koa tu dikhi ase. Aru the next ase, moikhan Nagaland te bi ajikali etu nisha pani la tu bishi thuria la tu dikhi ase. Security forces aru etu police representatives khan mili kena joint operation kuria te Zunheboto district laga phale ase koa ase. Aru etu tu 25th of February 2021 te thurishe ena koa ase. Report hisab te koa ase ki tahan IMFL kuntu Indian made foreign liquor koa ase. Etu tu hoile 8,72,100 laga dam ase koa ase. 929 bottles McDowell tu hoile number one rum koina kuntu koa ase. Etu aru 120 cans of Kingfisher beer koina thurishe koa tu dikhibo pare apni ke bi janai di ase. To aji laga khobor iman ta thaise, hoile bi jodi apni kiba doubts ase, na hoile ba moi ke kiba hudibole mon ase, suggestions dibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke next episode te log hobo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world, Kona Land, Nagaland.